Pagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa indogabos mga tugang ininang kabilugan kan mga baretang ngunya na pagkaaga tigdi sa radyo DZGB. Kayo po ang sa inumang tagapagbareta, ako po si Renz. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, fresh milk feeding program inilansar kan gobyerno probinsyal kan Albay. Determinasyon kan mga hobenes inumaw ni Albay 3rd District Representative Cabredo. Mga bagong kasal sa Pulang Albay tinawanan nin kapital sa negosyo. Muslim community tinawanin ayuda kan PRO 5. Sa lado nasyonal, kaligtasan kan salud kan mga health workers dapat tawanan nin prioridad. Health protocols dapat pang higpitan. Kamara nagbakal nin bakuna sa India. 55 leyes ang napirmahan na ni Duterte dakul paan pinjenteng pipirmahan. Bareta sa ibang nasyon, WHO nagkirad sa rekisito bago makabiyahe sa ibang nasyon ang mga tao. Sa sports, duwang rookies ka North Porta Batang Pier nagpirma na nin kontrata. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sa kamawota na matawanan nin marhay na salud ang mga aki, ipagpapadagos kan gobyerno probinsyal kan Albay ang fresh milk feeding program. Ang fresh milk dahil sa Albay Veterinary Office na itao sa mga aki na naka-enroll sa Child Development Center sa Legazpi City. Kamaligma nito asin rapo-rapo sa paaykan na Provincial Social Welfare and Development Office. Tig sa darong baso nin fresh milk ang itinao sa mga aki. Sinabi ni PSWDO Chief Eva Grahida na sa paaykan sa indang opisina, Albay Provincial Veterinary Office, asing Gobernador Alfrancis Bichara, naglalaom na ang fresh milk feeding program iyo ang masirbing sufficienteng lakdang para mapromotir ang salud asin marhay na nutrisyon sa mga aking albayano. Ang baretang ini hatod sa Indukan San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Determinado asin mahihigos. Arugan iladawan ni Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo ang mga hobenes sa Ligao City. Ini matapos haros kadaklan sa inda ang imbelto na sa mas pinahiwas asin pinakusog na Taranuman Project. Sigun kay Cabredo, dakula ang pasasalamat niya sa mga hobenes kan Barangay Batang, Baligang Uma-Uma, Makalidong Nasisi, sa Bluyon Tuburan, Chungson asin iba pa dahil sa positibo ang naginindang kasimbagan sa iyang pangapodan na magtanom nin mga manilain-lain na gulayon. Paliwanagan kongresista, importanteng maibalik asin sa giraray na maintrodusir sa mga kakiyan ang pagtanom dahil sa dakula ang magiging katabangan kaini ngunya na may pandemya. Ang baretang ini hatod sa Indukan Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Day minahurawan pagtaunin ayuda ni Pulangi Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda maski nasa taho pa kan pandemya kausa kan COVID-19. Ini sa rason ang tropa ni Salceda paragos nagilibot sa mga barangay tanganing magdistribuir nin food pack sa mga pamilyang apektado kan pandemya. Lalo na tanawaran pasindanin na nabuhay. Sa ibong nalado, si Salceda nagtatao man ng cash gift sa mga bagong ikinasal sa simbahan sa paagi nin mass wedding tanganing magkigolaman ng kapital sa pagpamilya. Iniparte kan serbisyon Salceda pon pa kay to sa nagpapadago sa good paman. Ang baretang ini hatod sa Indukan Wilkins Distilled, most recommended by doctors.
Maugma asin sobraan pasasalamat kan mga miyembros kan Masjid asin Muslim community sa Barangay Paulog, Ligao City matapos na sinda matauwanin ayuda. Ang Police Regional Office 5 sa Camp Simeon-Ola sa Legazpi City sa pangingenot ni PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Bartolome Bustamante sa paagi kan Regional Community Affairs and Development Division nagdistribuir nin food packs sa nasabing komunidad kung saan ini may relasyon sa selebrasyon kan banal na bulan kan Ramadan siring man ini sa paagi tanganing mapakusog an unidad kan pagkakasararo sa Muslim community para makamtan ang tunay asin daing kasagkora nakatrangkiluhan sa rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan United Home. Bahay ko to, protektado ng United Home. Makondukta ng verifikasyon na si may kipagkoordinar sa manlaylain ahensya kan gobyerno ang Albay Provincial Agriculture's Office kaning matawanan ng magkakanigong kasimbagan ang namamatean na kadipisilan kan mga paraoma sa tercer distrito sa pagpabakal kan sa indang mga inaning paroy. Inaitian ang asigurasyon ni Provincial Agriculture Officer Che Rebeta kung sa ingay po na maaktibaran ang nasabing problema tanganing dain masayang ang mga inaning paroy. Enot naman na nagpaabot ng agrangay ang mga paratanom sa DZGB News kan sa indang sitwasyon matapos sa magdeklarar ang private pallet rice traders tin buying holiday. Sa kunya naglalaom man mga paraoma sa tercer distrito na magkakaigwanin na tulos na solusyon ang sa indang problema. Ang baretang ini hatod sa Indokan Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Dahil kayang pondohan ang pagbugtakan mga linya nin kuryente sa irarom kandaga o undergrounding. Ini ang tinawanin doon ni Albay Power and Energy Corporation Public Information Officer Leslie Capus kung sa inwara nin supesyenteng fundo ang sendang korporasyon para gamiton digdi. Sigun kay Capus, dakula ko taan ng tabang an undergrounding tanganing maibitaran an grabing destruso asin pagkaputol kan mga kable kan kuryente in kaso magkaigwanin maraot na panahon sa probinsya alagad wara nin kwarta an apek na pwedeng ialokar digdi. Sa ngunyan padagos ang pagkukondukta kan senda mga personahes nin mahiwasang pagpuputol sa mga supply nin kuryente sa mga konsumidores na daing nagbabayad kan sendang konsumo asin nangapudan na ariglaron asin bayadan ini sa tamang oras. Ang baretang ini hatod sa Indokan Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Paramihan tras na sarado ang panriyong opisina kan Overseas Workers Welfare Administration kunyan na aldaw. Pasado sa pinalwas na abiso kan ang sabing opisina ini para tawanin dalan pagkukondukta ng sanitation as in disinfection kan sa inang bilog na opisina. Ang disinfection sa opisina kan OWA Bicol regular na pinagkukondukta tanganing masiguro na ang mga matrabaho sin magkakaigwaning transaksyon na iyon salbaro sa patakot kan COVID-19. Mantang may mga importanteng katuyuan sa inang opisina ang pwedeng mag-text o mag-upload sa mga numerong 0949-949-5133 asin 0905-486-7006 sa Programs and Services Division asin 0963-779-9430 asin 0906-355-1471 sa Admin and Finance Division. Mabalik man sa regular na trabaho asin operasyon ang sa indang opisina sa aga Abril 21 taon 2021. Ang baretang ini hatod sa Indokan Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Padagos sa Nespersos, asin mga patrabahong patinampo kan Department of Works and Highways, 2nd District Engineering Office sa nagkapirang parte kan Legazpi bilang preparasyon sa pagbukas kan Bicol International Airport sa Daraga Albay. Sigun kay Richard De Jesus, tagapagtaram kan DPWH 2nd District Engineering Office, nakulaan magiging katabangan kan mga nasabing tinampo tanganing mapadali ang transportasyon asin pagbiyahe kan publiko hali sa aeroperto pasisiring sa mananlain na lugar sa Kabikolan. Sa rosa pinagpreparar ang tinampo sa Sitio Tagungtong, pasisirin sa Sitio Borabod, kan Barangay Taysan, Legazpi City, na igwang pinag-alokar na 18.6 milyon pesos na fundo. Sa ngunyan, sustenido ang patrabaho sa nasabing tinampo as in iba pang lugar sa segundo distrito.
Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kini. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation. Technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus. In Barangay Peña Francia Daraga, Albay. With providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Gumagaan ng inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong loving-loving? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Pampagana sa mga mag-asawa. Mas matigas na pampalakas. Pampatagal sa labanan. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixten Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternatibo, The Bigsi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro. Malangani naging ang grupo, nagkaudisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan. Ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay? Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. And here's our people's champ, Manny Pacquiao!
Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan sa mga barata sa Lado Nasyonal. Hinagad kan World Health Organization o WHO sa Pilipinas na siguro ng kaligtasan kan salud laban sa COVID-19 kan mga healthcare workers. Sigon kay WHO Representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abisangge, nakulang pa man giraray ang mga lakdang para proteheran ang mga frontline healthcare workers kan nasyon. Pagiramdom ni Abisangge, nagdakulaon ang papel kan mga healthcare workers ngunyan na panahon dahil sinda nagtatrabaho para mapangataman ang salud kan na mayoriya. Para sa pinakauring datos, iwan ang maabot sa 965,966 na American frontliners ang nakaresibi na ng first vaccine, mantang nasa 198,534 man na nakakumpleto na ng second dose. Sa kabilugan, iguang 1.7 million na healthcare workers sa bilog na Pilipinas. Nagtutubod ang Department of Health o DOH na importante pa man giraray ang ipinapautob na health protocol sa nasyon para maproteheran ang publiko sa ampang kan mga report na ang COVID-19 pwedeng ipasa sa paagikan paros. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, napadagos nindang piga-assess ang mga nakakalap nindang findings. Pero ang importante, may mga protocols na dapat sunodon na para proteheran kan publiko ang sa indang sadiri kontra sa transmission. Sinabi mo ni World Health Organization o WHO Representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abisangge, na ang mga particles na nagluluwas sa paagikan pagtaram, pagbahon asin pag-abo pwede makontrol sa paagikan pagsulog ng face mask. Kay puwan unang beripikaron kan mga pag-aadal ang pwedeng maibalyo ang virus sa paagikan airborne transmission, pero sa ngunyan dapat na mas mag-ingat paman giraray ang gibuhon. Mantang ang COVID-19 variant na enotang na-detect sa Pilipinas o ang P.3 variant, iyo ang nahiling ninhalangkaw na transmissibility. Nagpatarid ang Food and Drug Administration FDA sa pagbakal ng bako rehistradong drug products sa Linhua King Wen Jinang na nakasurat sa Chinese characters. Base sa FDA advisory, nakawagas ang mga peke na bersyon ka nasabing bulong lalo na sa social media, arog kan Facebook. Sigun sa FDA, rehistrado na sabing bulong pero bako para sa mga pasyente ng COVID-19 kundi sa ibang komplikasyon. Kung mabakal ka na samit na bulong, sigurado na iniigwan ng English characters as in may certificate of product registration halis sa FDA, as in may reseta kan lisensyadong doktor. Sa China, aprobado ang Linhua King Wen bilang treatment drug sa mild COVID-19 cases. Tinawanin linaw kan Food and Drug Administration o FDA na bako aprobado ang leronlimab bilang bulong sa mga COVID-19 patient. Sinabi kan FDA na ang leronlimab saro pang investigational product na nagsasairarom sa clinical trials bilang bulong sa mga cancer as in HIV. Pero napag-araman na pag-iimbestigaran naman ang paggamit sa mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Katakod kay ni inako kan FDA na nagtao sindanin compassionate special permit o CSP sa nagkaperang espesyalista para sa nasabing bulong. Paglilinaw kan FDA na pwedeng matauan ng CSP ang mga doktor o ospital para gumamit ng sarong investigational drugs bako rehistradong bulong para sa mga pasyente na seryoso ang helang. Tinawanin doon kan FDA na an may mga pugol sa CSP ang responsable sa paggamit kan nasabing bulong asin kinakaipuhan na magsumitir ng report sa ahensya para sa magiging resulta kay ni. Maabot sa 60,000 na doses ni Novavax vaccine na gibo kan Serum Institute of India ang in-order kan Kamara de Representantes para sa mga empleyado kay ni. Sigun kay Bataan Representative Jose Enrique Garcia III, ang nasabing ribu-ribong doses na kakantidad ng 50 milyon pesos na bako sana para sa empleyado kan Kamara kundi maging sa mga miyembro kan sa indang pamilya.
Katungod kay ni nagalaon si Garcia na daing magiging delay sa pag-deliver kan mga bakuna kontra sa COVID-19. Napagaraman na laog sa vaccination program kan Kamara de Representantes ang mga empleyado, permanent o contractual, congressional staff, mga empleyado kan Commission on Audit, Civil Service Commission, Department of Budget and Management, mga media na nakadestino sa Kamara asin iba pa. Según kay Garcia na siniguro sa iya kan distributor na lawos ang schedule sa pag-abot kan Novavax sa bulan in Hulyo. Hinagad ni Vice President Leni Robredo sa mga local government units o LGU sa nasyon na magharong-harong o house-to-house para sa pagrehistro kan mga gustong magpabakuna kontra COVID-19. Ini matapos na mareparokan opisyal na dakula pa ang bilang kan mga Pilipinong natatakot o kaya wala pa man giraray nin tiwala sa mga bakuna. Tinawanin doon ni Robredo na nagkapiraman sa mga problema kaya hababa ang bilang kan mga habo pang magpabakuna dahil may nagkapira pang daita tao gumamit nin online registration. Paliwanag pa ni Robredo na importanteng magrani ang mga LGU sa kanya-kanyang nasasakupan lalo na nakakagadan talaga ang COVID-19. Mantang sinabi ni Robredo na kikipag-koordinar na siya sa mga direktor asin man iba-ibang artista para magbilog nin mga video na may kamauwatan na mabawasan ang pagkatakot asin kaaditan kan publiko manungod sa bakuna. Bareta sa ibang nasyon, kinontra kan WHO o World Health Organization ang planong gibuho na rekisito ang pagpresentar kan ebidensya nakapagbakuna na kontra sa COVID-19 ang sarong tawo bago ini tugutan na makabiyay sa ibang nasyon. Sigun sa WHO, limitado pa manggirarayan mga ebidensya nagpapahiling ng bakuna kontra COVID-19 na kabawas sa tsansa para ang sarong tawo makapangulakit ka ng sabing virus. Apwera digdian bagka kay warning siring na requirement sa pagbiyahe magtatausanan nin bako pagkapantay-pantay o diskriminasyon sa paghiro lalo na sa mga nasyon na day panabot ni sufficient in supply nin bakuna kontra sa COVID-19. Bareta sa Ladon Karawat, pinapirma na kan Northport Batang Pieran sa indang mga draft picks sa nasinda Jaime Malonzo asin Troy Reich sa indang rookie contracts. Si Malonzo na iyuan si second overall pick, nagpirma nin 3 taon na kontrata. Mantang si Reich, nagpirma man nin 2 taon na kontrata. Ang Batang Pierre, nagpukusugman kan sa indang lineup kung saan kinuha ninda si Greg Slaughter, mantang makawat si Robert Bolick. Breakthrough! Solve na ang problema sa maribok asin nakatusok ng mga liyabe na minalo sa bulsa kan pantalon na short pants oral daw na paggamit kay ni. Naimbento kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya ang Key Smart na sarong Swiss Army knife panitsura ultra durable asin magian sa aircraft or magin na aircraft aluminum ang ginamit na materyales sa paggibo kay ni. Ang disenyo kay ni sakto nanggad sa mga eksistidong liyabe asin madaling hanapon ang tamang key pagkaipuan na. Apoy kay ni may USB man nakataklod digdi na pwede mong pagsarayan kan mga digital records o files asin pwede man ining gamito na car keychain dahil igwa ining sabitan para sa siring na katoyohan. Istoryang naiiba. Nag-viral sa Indian netizens ang 18 anyos na si Nilanshi Patel kan muda sa Gujarat, India matapos siyang magpagunting. Ini sa rason na ini ang primerong pagkakataon na nagpaupaw ang daraga sa loob kan sobra sarong dekada. Ang 12 taon na pagpalaba nin buhok ni Patel naging kausa para tawan siya kan Guinness World Record na titulong longest hair on atin Asia kan 2018 asin 2019. Kanakaaging Hulyo 2020, tinanghala giraray siya kan Guinness sa parehong titulo para sa iyang buhok na may laba na 200 centimetros. Sa iyang buhok may kukonsiderar sa NBA basketball player na may langkaw na 6'6". Nagpuon na magpalaba nin buhok si Patel kan siya 6 anyos pa sana mantang matapos na matroma sa sarong lapaon o tsaka na upaw kan sarong salon. Pon kay ito, natakot siya asin habo nang magpaupaw nin buhok. Alagad ngunya na 2021, naisipan ni Patel na magpaaram na sa iyang halabang buhok dahil naisip niya na mas dakol pa siyang gustong gabuhon asin nagiging ulang ang pag-ataman sa iyang buhok na pirming iabot ni nagkapirang oras sa pagsukuray asin pagbugtak nin hair oil. Sa ngunya, nagdesisyon si Patel na idonara sa museum ang sa iyang pinaupaw na buhok. Flashback!
Abril 20 kan taon 1874 kan mamundag sa Angeles, Pampanga si Serviliano Aquino, sarong katipunero asin ninuno kan pamilyang Aquino. Lolo siya kang ginadan na dating senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Sa edad na 24 anyos, nagsabay si Serviliano Aquino kan katipunan ni Andres Bonifacio asin nagserbi bilang major sa Philippine Revolutionary Army sa Tarlac sa iraram kan liderato kan General Francisco Macabulos. Naging general siya sa Revolutionary Army ni Emilio Aguinaldo kan magputok kan Philippine Revolution kan 1896 asin nagserbi man siyang delegado sa Malolos Congress kan 1898 asin 1899 asin pinagdesignar na ipresentar ang probinsya kan Samar. Yan ang mga barata. Sinurat yan sa DZGB News Base, padarbang tabang News Director din, prata siyempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sanong naging tagapagbarata ng na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. De maghali, de magpuknat. Masunod ang programang ISKARAMUSA pagkatapos na nagkapir ang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Pharex B Complex Daily. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixed In Capsule with Fulvic Minerals. To stay fit and slim, mag-Mixed In Capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat, yan ang sikat. Doc F Mixed In Capsule with Fulvic Minerals. Mixed In Capsule, the slimming formula. Available at thebigsistore.com, thebigc.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixed In Capsule, 20 pesos lang SRP. Sa bawat bili ng Mixed In Coffee Box, may libreng 10 Mixed In Capsule with Doc F Minerals. Ang Doc Alternatibo, the Bigsi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Radyo Balagon ka ito. DZGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras alas 12:41 na nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Diyos marahay na pagkaudto sa inyo kabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramusa. Kami mambugaray sa inyo mga kaibanan, sagot kitang alauna nin pagkahapon. Ako po ang solo-solong solamente. Ang dati noon, pero dito ngayon, dito ng Albay po yan, Renz Luna po. Kaya ba siyempre sa akong kapartner? Ako man po, si Angel Mustaza, ang gagandahan ng sound. Kapunan si Kuya Bunjing. Ayan, ganun may kapunan si Kuya Bunjing. Kuya Bunjing. Ay, ano guys? Isus! Ang gayos pakibuho ka. Sa mga moho ka. Sa mga moho ka ito. Ayan at saga boss, magpasalamat kita sa kagurang nang taday kita tinamaan kan bagyong si Bisinga. Talagang God can hear us. Kapadago sa pagpangadji na kita dai tamaan kining bagyo. Ang unyan tabi niligtas kita. Dahil kita napuruhan, nagpamati sa naning matinding pag-uran. Okay na ito. Ano ka baya Kuya Bunji? Garo kasi si Hampi-Dampi. Ano nga yung kanta niya? Ano nga yung kanta niya? Amok baga, pares kan sa Disney Channel. Sa mga cartoons baga. Nangyari sa imo. Ano na lamang, nagurot mo na lamang tabi ka mo. Nagkaon ka na? Nagkaon ako kaya Raquel. Anong sira mo? Langka.
Masiram sa langka. Langka. Pero baka pa nagkakaon ka, kaya pa mo kipanulak, di ba? Anong panulak mo nga ni, Angel? Oy, ang panulak ko. Anong panulak mo dyan? Alat, nakikinig ka mo naman. Dapat pa nagkakaon ka, may malinig kang tubig na iinom mo. Tapos nailugnan ka ba minsan? Tapos pag Ano, bilog-bilogan, nailugnan. Naakog? Naakog. Sa Legazpi kay naakog. Diyan sa 3rd district ang apod nailugnan. Pero sa harong may apod may choke. Wow, choke? Na-choke Baka ka na. choke so pang surat yan sa green board. Sige na, mag-ano ka na. Oy! Para sa mga bago as in first time na mamis, ulay kita, sabihin ko sa imo, this period is going to blow by super fast. Ngunyan, garadeng katapusan ng banggiya sin aldaw. But trust me, bago mo maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa iyan, gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins Distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of Coca-Cola Company. Yeah. Kaya pag tubig tabi, Wilkins na kita ha. Wilkins na. Wilkins lang sa kalang. Aha, Wilkins lang sa kalang. Sabi ni 8488, maray na uto po sa indong sikat na duwa. Isus. Nag-research po kami ng salitang kanayap. Mm-hmm. Ang meaning po pala ng kanayap ay paglipat ng apoy sa katabing bahay at kitang-kita ng mga mata. Aha. Kanayap, tama? Ayo, tama. Nagkakanayap sa parang kalayo. pag-spread. Pag-spread. Pero pag dahil kung paggamito ng kanaya, pag mapalaman ka kitinapay. Sa porket spread baga, sandwich spread. Pagkanayap kan tinapay. Di ba kaya Bonjay? Sabi ni 031, sabi ni Jen, nagkurog sa payo ko. Sabi ni 031, si Kuya Jerilyn ni Palang, good nun po, Tito Renz, Ma'am Angel, from Nakandula Drive, Gogol, Legazpi City, thanks po. Ay, maray doon tabi sa imo, Kuya Jerilyn. Ay, Kuya Renz, ako na bagunin ang mga community pantry. Iyo, totoo yan. yan. Sa may Insular Life, Iguana. May aram nga ni ako na, sarong munisipyo, na nag-put up kakilala ko, grabe sa effort niya, na 1 click. Saan nga ng munisipyo? Secret ko, may chichika ko sa'yo. Saan sa Daragaw, no? Basta. Bakakay? Basta. Saan? Tapos, nagwada mga empleyado kang munisipyo. Masweldo. Pawin na pangyari. Mga gahama. Ano mo siya nangyari kayo ito sa national? So, yan doon sa Metro Manila? Iyon, nakita ko. Sinabi nga ni Papa Mar kanina. Matindi ito, ha? Pig dahi na pantry so ginibo. Nag-shopping na. Kaya mga nakasuksok sa likod na Ikaw nakasuksok ng mga eco bag. Ready na sindang kwaon nito. Talagang matindi. Sabi ni Sir Troy Dimal, pakikumusta tabi kay Nena Gonzales kan Rapu-Rapu Albay from Troy kan Sydney, Australia. Yeah. Marhay na udtuman kay Tito Aljon Daen. He's watching right now and kay Papa Pio Fernandez. Sabi nga ni Ma'am Melba Baliza, Diyos marhay na udto sa ino dyan gabos. Marhay na udtuman kay Tita Daphne Garcia. Sabi ni Sir Jarel Aranya, good nun po Tito Renz and Ma'am Angel, God bless all. Ask ko lang po kung kailan yung sinasabi ng government na lalagan ki biyahe sa maorli sa indang pamilya kung nagtatrabaho po sinda sa luwas kan reyon at kung igwaman ki negative testing result na requirements na daraman po, lalo na yung mga construction worker. Pero bako po sinda arog kan mga poor or essential worker na maski sa in nagduduman. Awin po aning biyahe tabi kay Gerald na pigtataram na mabuka. Ang target lang talaga kayo na actually sa mga essential worker. Lalo na swali dyan sa Metro Manila, paulit pero wala pang information kung kailan sila mabuta. Wala pa po init. Pinag-uurunan pa yun sa LTFRB. Bagin man so mga protocols na susundon kung kailan kumakaipuan na requirements, baka dagdagan. Dadangon yan pa nga, nagtaas na naman so kaso digdi sa rehiyon ta. Nagsunod na naman, nagdakol na naman so kaso kan COVID digdi sa rehiyon. Kaya pinag-iisipan pa kung ano so mga kaipuhan. Bago yan po na. Tada yan po pwede basta-basta na po na magbiyahe tulos. Sabi man ni Sir Anthony in Cabo, maray na udto Bicolandia, watching and listening here in UAE. Mag-iringat tabi kamugabos asin magsurunod sa protocols. God bless. Ayun bagang simpleng protocol bagang pinagsasabi baga ninda. Kaya nakaipuhan talaga iyan, lalo-lalo na ngunyan na nagtataas na naman ang kaso. Diyan po sa UAE, kumusta man po ang dyan, COVID tabi? Oo, sa France,
face mask free na ata. Duman na lang sa mga kumpul-kumpul or dakol na tao. Suppose ni BP Henry ka sa banggi so Israel. Ay, France, Israel pala. Israel, 89%, ha? 89% na ang population. Mapapasana all ka na lang, Tito Renz. Dahil ka na makalipstick. Yan. Ako, di ba ako nag-lipstick nga ni? Ako lip gloss. Para mas makinta. Sabi man ni Ma'am Ems Barameda, maray na udo po sa indong duwa. Sir Renz and Mama Angel, pabati man po ako sa apo ko. Advance happy second birthday to Nathalie Sofia on April 26, Monday. Salamat po, God bless. Sabi man ni Ma'am Teng Broqueza, happy lunch po sa indong duwa po ng Tito ng Bayan. At sa inyo po, Ma'am Angel. Tito ng Bayan. Kasi nagbunyag kayo sa Tito ng Bayan. Si Derek ito Tito ng Bayan. Tito ng Albay po. Sabi ni Ma'am Christy Conda, good afternoon po, Sir Renz and Ma'am Angel, watching live from Ilawod 3, Daraga, Albay. Thank you. Thank God, wala nang bagyo. Yeah. Thank God. Sabi man ni, maray na udo kay Sir Joseph Nares. Sabi man ni Ma'am Milagros Lara, good PM po sa indong duwa. Watching po digdi sa stanza, God bless po. Sabi man ni Cristita Macandog Gulfo, good afternoon sa indong duwa. Watching from Hong Kong. Ayan, yun ang basa man si Milagros Lara, si Ma'am Milagros. Diyan sa Hong Kong, so ay ko dyan matinding Bareta. Sa mga opposition ng mga newspaper, bagatabi, mga tukin, naresto so head. Matindi, grabe na pala ng dyan sa Hong Kong. So press freedom na pinagtatarambaga. Wara na. Pag ika nailing na nagpo-protesta dyan sa gilid kantinampo, lalo-lalo na kung mga millennial ka, so mga kaedad me ka, mga 20 years old, 20 years old hanggang 30 years old. Subject for investigation to laws, arreston ka. Lang matindi mag-ingat-ingat tabi ngunyan na igwapang COVID. Importante yun na maray na magkaigwa kita ng kaaraman tungkol digdi sa virus na ini tabi So, sabi ni 295, so mga sindikato sa imang bansa nagnegosyo kay COVID-19. Digdi sa Pinas, hiling ko mga dahil po aram importantihon talaga ngunyan na igwa kitang idea lalo-lalo na kung paano mapreventara ng COVID-19. Nagpupuon iyan lalo-lalo na sa harong niya to. Tawara naman ibabaga, alangan man tulos mong naaraman iyan dyan sa luwas, pero minsan iyo man nangyari talaga. Pero minsan baga nangyayari, nagpupuon iyan sa harong. Malangan, si banganing aminon tana, si banganing mga magurang baga o so mga medyo may edad na abo magpabakuna abo magpabakuna kay COVID-19 dahil lanta kung sa wala pa sinda idea kung ano ang magiging epekto kainin. Recently kasubago may binasa kitang article Bareta na nagma-purchase na naman may nabakuna na Pilipinas tanganing makamtanda na sa diretsong pagbakuna. May nabasa ko kanina kanina sa around the hour na si Presidente Rodrigo Duterte nagtaram na, pinasaan na parang pagkaselensyon niya na ora man magiginibong ngaya ang Pilipinas kung ipipirit pa ngayang ipag-claim itong West Philippine Sea. Iyo, masarap man ito. Tungkol dyan sa West Philippine Sea. Parang pinaka-the-best dyan nagibuhon. Diplomatic protest, Dire-diretsyon diplomatic protest. Agiyon sa maray na ururo. Dahil taman kay puwan na makigera talaga. We're not asking for it. Sisay man ang gustong maggera tulos. Diplomatic protest ang pinaka-the-best dyan. Maski na nga ni, sabi nila, ulit-ulit na nagapara-file ng reklamo ang Pilipinas sa tribunal na pinagtatarambaga dyan sa arbitral tribunal kung nagkanta na sala. Iyon man ang pinaka-the best way. Dapat di kita mapagal. Diplomatic protest na kaipuhan tabi. Dahil taman pigahagata. Pag nagigera baga, wala man dyan gana, wala man daog, gabos kita daog. Gabos apektado so mga inosente. Taman mangyari iyan. Sabi ni Sir Buboy Mayor, paabot man Ma'am Angel sa APEC, kung naarin kami ilawan digdi sa man ito. Wala nang bagyo, sagod nga yan, wala pa kami kuryente. Sa inyo yan, sa man ito? Talagang APEC. Grabe, Nabasa mo? Nagtaram kay Malae. Malaino na talaga, Posibleng may mapasipas naman kayo. Kaso bagi nga nagpalsok na naman na. Doon sa muya iyo. Nagpalsok kaso bagi. Kahapon paguli ko. Taatabi ako naguli kahapon, tawarang mga ni ibiyahe. Po digdi, mga
4:35 na ganun ka-kuryente. Nagpalasok ito, mamaaga pa. Yan. Makaulok nga nita, nagpost ako kasupanggi, sabi ko, nagparsok na naman, para pigtaran ko nga nagparsok na naman, hi Apek. Urat siya, nagchat na so taga-Apek na saro. Sabi niya, sir, may inayos lang po kami sir sa ano. Ay, say ko, ay sige po, sorry po, pero ano man lang ako. So na mamatian ko man sa nang post ko. Kasi sabi niya, wala man sir problema, pig ano ko lang na igwa po kaming ano sa may San Roque da, may pig-ayos da sindang linya. So, okay, no problem. Ako na, takot, tabad, pukpukon ako ni Ma'am Hazel. Dema ito. Dema na, basta ano, ito ito si day ko na pagtarong siya basta nagchat na ito bigla sa kuya. Sir, nag-brown out po madalita. Igo po kami piga-ayos San Roque. At sabi ko, magaling po yan. May nag-text kuya rin. Sabi ni 8446, could PM Miss Angel, ano po ang requirements kapag ma-member sa PhilHealth Digdi sa Legazpi, makisuyo po ako, miyembro po ako. Ang pinaka-the best way po kayo, magduman sa opisina. I-check mo lang sa website na. Sa website. Just in case sa may website so PhilHealth. Pero sigurado, ang mga requirements po kayo, so mga basic pong mga requirements man sana, pag mako akabaga wala po kaya akong idea kung ano po sa mga requirements. Maski man ako. Sa website po ninda, sa Facebook, igwa man po yan sigurado, sa mga requirements. Tarang mas madali na iyan. Kung nga na may nasa tao pakitaki COVID-19, ang pinaka-importante tabi, na mapano ang sa tong utak ng kaaraman, bako gabos negativity. Tanganin kita, makaduro-diretso. Tanganing diretso ang pagbaliktas sa normal. Ngunyan yan ng aldaw, pero so duminugang sa kaso digdi sa probinsya. Grabe matindi sa Bakakay, 13. 98 ata. 13 sa Bakakay sunadugang, matindi talaga. So report ka niya ni Kuya Jimmy. So tong dito 200 sunag. Naka-quarantine ata. Kaya yung mga tugan sukaraman baga nagpupo na yan sa harong. Mga nagniniming-niming. Yeah. Ayun si pigtaram ni ni former speaker Alan Peter Cayetano. So pagkakaigwan ng kaaraman lalo naman sa COVID-19. Nagpupo na yan sa harong tabi. Maski sa mga iba-ibang sektor. Kaya kinakaipuan ng matindig information dissemination. Tanganing mas magiyahan kita asin maliwanagan tungkol digdi sa COVID. Pero almost, sa pagbakuna. Di ba 1 year na kitang naka-arog ka ng sitwasyon? Posibleng kayo po nan pakimaygot na information dissemination na all throughout the year. Tayo mo aram na kayo po magsunod face mask. Okay, paragitan nindo ako. Kaya yan nangyayari ngunyan. Kaya yan po, importante yun na kita. Lalo na sa harong ta ng pupuon. Sa harong ta ng pupuon ang araw kayo nakaaraman. Tapos syempre, kung hali ka sa aram mong matawong lugar, sabi ba ganun papapis, sentido common. Common sense. Na pasiguron mo ang buhay mo. Yan, pasiguruhon mo. Ako kuya Renz, takot na ako mag-commute. Magarin? Mag-commute. Maski man ako talaga sa tol. Kidit ako sa mga jeep, Ano na kaya bako man sa pagiging maarte. Ang mga barriers kaya dyan, bako naman transparent. Yan. Saro yung mga kurarog na. Saro pa. Ilingon mo. Tinan mo si Kuya Bunjing. Sige ng pagwapo ni Kuya Bunjing. Kuya Bunjing, di ba sabi mo kaya mo, dahil ka man mauli? Natatapay ang papugi mo dyan. Dahil man nag-abot na siya kanina. Dahil siya mauli? Tinan mo si Kuya Bunjing. Ano? Mainom da. Ano da? Tapos to ba naman na akibute? Bye. Yung baga sa totoo lang, so pigtara mo kasi baga Angel na so mga jeep, so mga barrier. Kaya man baga sa totoo lang talaga. Actually, may picture ako dito, Renz. Ako baga sa imo, tig-check ako sa imo kantarong aldaw. May picture ako dito kang jeep. Ay, na daw ito. Biyahin pataas. Totoo lang ba kaya? May nagtaram na ba kasi sa Department of Health na virus, may mga kanya-kanyang oras na pinagbibilang habang nakadukot sa sarong materyales. Kaya kung ikaso man, mas sa araw kayo ng senaryo, nag-abo so kataning mo sa jeep maski may barrier. Nag-abo. Sabihin ta nang naharangan niya ni kan barrier. Yan, overloading. Nagkakarabit sa jeep. Sabihin ta nang nasa laog ka kan jeep, nag-abo so kataning mo warang face mask, tuminama duman so mga droplets sa barrier. Ano mangyayari kay ito? Mangyayari kay ito mga tugang, maski nga nalang kawan temperatura, maski mainit ang sa tong panahon, yan may giraray dyan. Kuratsan, may masakay pang ibang pasahero, ano mangyayari? Matransfer man ito giraray. Kaya baga, mas mahigot. Ang pinaka-basic talaga sa pagsunod din minimum health protocol, yung pagsulog ng face mask. Kadyan hali ka boss, sa dungo, tapos ngimon. Oy, maray na udto kay Sir Andy Marbella, nakantabay siya
namon yan. Sir Andy Marbella tabi. Kaya no to tabi sa imo. Kaya paano kinalaw na ning pagkapo? Nagdag ko lang, sabi ni 8488, pa nag-disinfect po ng jeep kada biyahe, managdag po ba ng pasahe? Hindi man. Dahil man, nagdagdag lang ba? Kiliit lang. Kasabot naman, taso capacity ninda ba nagbawas? Pero dahil man po, so talagang grabe man ang increase na pig 20 pesos na dahil man po. Date man sa nasupig, adjust. Paano kinalaw na ning pagkapo? Salamat po sa inyong pagantabay. Kaya po sa inyong nakaiba ng ngunya na pagkaudto, ako po sa solo-solong solamenteng. Anto tinoon pero tito ngayon, dito ng Albay po yan, Renz Luna po. Ako man po si Angel Mustaza, bye-bye and mabuhay. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicos Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation.